Bonjour les petits rêveurs. Aujourd'hui, je vais vous raconter l'histoire de Zoé, une girafe pas comme les autres. Elle est grande, curieuse, et elle a un rêve un peu fou. Toucher les étoiles. Prêt pour l'aventure? Alors, installez-vous bien et ouvrez grand vos oreilles. Voici Zoé la girafe qui voulait toucher les étoiles. Zoé était une jeune girafe pleine de rêves. Elle vivait dans la grande savane dorée, entourée d'arbres, de rivières et d'animaux rigolos. Mais ce qu'elle aimait par-dessus tout, c'était regarder le ciel. Chaque soir, après avoir mangé ses feuilles préférées, Zoé levait la tête et restait là, immobile, les yeux brillants. Elle admirait les étoiles, ces petits points lumineux qui dansaient dans le ciel noir. « Elles brillent comme des lucioles magiques », murmurait-elle. Mais un soir, Zoé déclara quelque chose d'extraordinaire. « Moi, je veux toucher une étoile. Pour de vrai. » Sa maman surprise rit doucement. « Ma petite Zoé, les étoiles sont très très loin. Même toi, avec ton long cou, tu ne peux pas les atteindre. » Mais Zoé n'en démordait pas. « Je suis peut-être petite dans le ciel, mais je suis grande dans mon cœur. » Le lendemain matin, dès que le soleil se leva, Zoé prit une grande inspiration et partit à l'aventure. Elle rencontra Léo le lion qui faisait sa sieste à l'ombre d'un baobab. « Léo, tu veux m'aider à toucher les étoiles ?» Léo ouvrit un œil. « Les étoiles? On ne peut pas les toucher, voyons. Mais j'aime les défis. Allons-y. » Ils marchèrent ensemble. Puis, au loin, ils virent une colline très haute. « Si je monte là-haut, je serai encore plus près du ciel, » dit Zoé. Elle grimpa lentement, ses pattes longues glissant un peu sur les cailloux. Arrivée tout en haut, elle se dressa sur la pointe des sabots. Elle tendit son cou. Plus haut. Encore plus haut. Mais non. Les étoiles étaient encore trop loin. Zoé soupira. Peut-être qu'il me faut de l'aide. Elle appela d'autres amis. Milo le singe sauta de branche en branche. Tina l'éléphante arriva en marchant doucement, faisant vibrer le sol à chaque pas. Et Polo le perroquet descendit en virevoltant. « On va construire une tour, » proposa Milo. « Une tour d'animaux » s'étonna Tina. « Oui, Zoé en haut et nous en dessous », expliqua Polo en battant des ailes. Un à un, les amis montèrent. Tina en bas, solide comme un rocher. Puis Léo. Puis Milo. Puis Zoé. Tout là-haut. « Attention, tenez bon !» cria Zoé. Elle étira son cou encore une fois, leva la tête, ferma un œil, tendit la langue même, mais les étoiles étaient toujours trop loin. Le vent souffla. La tour vacilla. « Oh oh !» cria Léo. « Attention !» hurla Milo. Ils tombèrent tous dans un grand boum d'animaux en pagaille. Ils se regardèrent, puis éclatèrent de rire. Zoé, elle, était un peu triste. « Je ne peux pas les toucher, » soupira-t-elle. Polo vint se poser sur sa tête. « Tu sais, Zoé, les étoiles, ce n'est pas fait pour être touché, c'est fait pour rêver. »« Rêver ?» demanda Zoé. « Oui, regarde comme elles brillent, elles sont là pour t'inspirer. Et toi, tu as inspiré tous tes amis à essayer l'impossible. C'est encore plus beau que de toucher une étoile. » Zoé sourit. Elle s'allongea dans l'herbe avec ses amis. Le ciel était noir, rempli de milliers d'étoiles. Elle ferma les yeux, et dans son rêve, elle flottait dans le ciel, légère comme une plume. Elle volait parmi les étoiles. Elle en attrapa une, toute chaude, toute douce. Elle la mit dans sa poche de rêve, tout contre son cœur. Et dans ce rêve, Zoé toucha enfin les étoiles. Et voilà, c'est fini pour aujourd'hui. J'espère que tu as aimé cette jolie histoire. Maintenant, c'est l'heure de te reposer, de fermer doucement les yeux. Mais ne t'inquiète pas, on se retrouve demain
pour une nouvelle aventure avec encore plus de rire, de magie et de merveilleux amis à rencontrer.